Di mana wanita itu dihina, maka para dewa akan berperang. Hah? Lagi ini baru itu kerompok lagi. Hah? Saya nggak ngerti. Ah, itu nakal. Di sebelah kanan pasukan dari Bhairawa, sebelah kiri pasukan dari Tantri. Nah, mecatur tengah-tengah. Wah. Suksma majeng ring sakitemu. Mugi rahayu sami. Ampun polih roko, ampun. Durung nggih. Numbas kalau jebos. Om Swastiastu. Ih, semangatnya nih, harus semeton Bongan Pala niki. Tepuk tangan untuk Anda semua niki. Ampun, ampun. Pimpinan itu. Adi takut-takut bayang kangin ngigel di Tabanan niki. Nggih, saya tiang di Taman Titi ngaturang ayah marung masuk tabrak motor loh. Di tengah rurung iki niki. Sing ada motor iki, yakin, yakin yang betul tutup gitu nggih. Tabrak ya, wakil. Oh, mawi kena masuk nama sih itu. Oh, sing ada nyautin. Om Mano Bata Ketawa Wiyatu Wiswata. Oh, masih sing ada nyautin. Dumugi pikayun sane becik rauh sangkaning pangider buana. Semoga pikiran yang baik datang dari segala arah mata angin sehingga keluarga iriki ring Bongan Pala setata sehat rahayu tur polih rejeki. Aget niki. Wenten panglingsir titiange iriki. Ini ngaturang ayah ke Bongan Pala. Ya gitu kali jani belum mentok ya, belum. Oh, suksma niki panglingsir sareng sami, terutama Pak Kelian, Pak Swastika, nggih, Pak Jero Swastika. Mara mriki, mara. Busan ada sing ada nama balih niki. Adi jog, aku motornya pas liwat, dija lakar main. Di tengah, sediang kasur di tengah. Dija lakar ngigel, itu bingung dia. Segegong sing ada, makejang sing ada. Wah, ternyata, wih, ini kene liu nih. Sebelah kanan ada 1.000 orang, sebelah kiri 200.000 orang, berarti di jumlah sekitar 4 juta orang nih. Oh, luar biasa niki, semeton titiang, kalau aget titiang niki, ampun duang tiban ben ngoyong. Aget mara busan mara buka topengnya kadang ngisi kele-kele tengah. Ih, lu bingung aja tiang nggih, yakti. Ya ganti meriki mecelop ke tengah, pojok lengkong bayong tiang nggih. Ane nampi soalnya Pak Lengkong nih ada. Aduh, suksma Pak Lengkong. Mana jebos jaga anu, dum-dum jak dulu. Oh, bapak tengah niki, Bu, niki di Bongan Pala niki acarane niki upacara niki ring apa ring taman ring Balai Banjar kok niki, Bu, makejang apa, Bu, upacarane niki. Bu, 12 hari niki wenten bali-balian. Bapak niki nomor terakhir lo, benjang mencepok ada calonarang, bapaknya dari celuluk katanya. Aduh, tapi nikilah hebatnya kita sebagai orang Bali. Karena Bali, Bali mewali, wali upacara. Oh, kita sebagai orang Bali tidak pernah suwun sing taen suwun-suwun ane madan ngaé upacara agama. Itulah dasar dari kehidupan kita, agar kita orang Bali selalu eling ban enten. Ento makada iraga madasar banten. Ento makada iraga ajak sami semeton titiang ring Bali makarya banten. Napi bantene? Pejati. Kesejatian yang ada dalam diri kita yang harus kita yakinkan bahwa kita adalah orang Bali yang ingin menjaga taksu Bali selalu dalam keadaan Niki dumadak semeton titiang sareng sami ring Bongan Pala tetep ngajegang budaya Bali. Sira malih lakar ngajegang budaya Bali ya sing iraga sareng sami. Oh, niki alit-alit banyak magambel. Oh, ada ané merokok, ada ané naar jaja, ada nutur, ada masih ané ubah. Cek, cek, mati, amor ring acintya. Amor ring acintya. Nyak, nyak, ampura, Pak, gitu. Tes, tes, oh. Ada amor ring acintya, mara ke dalam pelangaben kayak. Oh, ini hebatnya raga di Bali. Bali, kita sebagai manusia, manusia, manu ngaraning bolong, sia ngaraning sembilan. Kita sebagai orang harus tetap menjaga sembilan lubang yang ada di dalam tubuh kita, yang ada dalam diri kita. Berhati-hatilah menjaga sembilan lubang itu. Oh. Yén ané asia né koné sing melah ban ngaba lubang ini, sinah iraga akan nemu hala. Cén ané madan lubangé asia. Caksundria ngaran, nah, dua. Lubang penglihatan. Berhati-hatilah membawa mata kita sendiri. Ada dua mata di sana. Suksma Pak Jero, usan Pak Jero Darmawan ada yang yakin. Oh. Yén ngaba koné lubang peningakan mangda alon-alon, hati-hati, da sampai yén nepuk anak bahenol jog langsung jatuh cinta. Patuh cara tiang. Tiang itu masih asal nepukin anak bahenolan, nepukin anak alit-alit betik cara niki, bercanda niki. Ingat bet tiang sareng panaké jumah. Ya, cara busan ada yang ngabang wédang tuh agak bahenolan, betik jog sap ya, yang kunané jumah. Nih, hati-hati kita membawa mata. Oh, srotendria ngaran lubang pendengaran. Hati-hati masih raga ngaba lubang pendengaran. Pelih bener raga ngaba lubang pendengaran, bisa lakar ngaé iraga musuh. Nih, makada iraga harus hati-hati di Bali. Ghranendria ngaran lubang cunguh. Iraga masih hati-hati, masih ngaba lubang cunguh nih. Yén ulian cunguh nyan bisa masih ngaé biuta. Kénkén anaké ngaé biuta di lubang cunguh. Ada nak ngentut bakat tampak anaké, magerengan dadané. Mara ada nak mabumi bakat pakin anaké. Oh. Nih, ané bin tuh pepitu, wak indria wisik, ada pepitu baduur tongosné. Lubang mulut. Berhati-hatilah membawa mulut kita, karena dengan mulut kita akan mendatangkan kawan, dengan mulut juga kita akan membuat musuh. Oh, semua tepuk tangannya, tepuk kasih. Oh, payundria ngaran, nih, ané lubang paling jujur. Kenapa paling jujur? Paling di bawah. Nih juga harus hati-hati ngaba. Kéngkénang ngaba pang selalu jujur. Kenapa titiang orang jujur? Jani makan ané gadang bin mani pesu gadang, jani makan ané barak bin mani pesu barak, jani ngajeng ané kuning bin mani pesu kuning. Itulah lubang payundria, lubang paling jujur yang aliang di masyarakat. Inilah masyarakat yang paling bawah, selalu berkata jujur, berbuat jujur, dan bertindak jujur seperti semeton titiang ini. Oh. Pastendria ngaran itu adalah lubang kemaluan di antueranga, ngan temu pasilianga, mai pasilianga, akhirnya kena penyakit ketenjut. Kuning penyakit ketenjut? AIDS. Oh, bahaya lagi jani, ajak makejang hati-hati. Cara jani iraga dini, semeton titiangé di Bongan Pala, ngawéntenang upacara tujuannya apa? Ngentegang linggih. Linggih sira ané ngentegang? Linggih kita semeton iraga ring Bongan Pala, agar kita selalu berpikir yang baik, berbuat yang baik, dan berkata-kata yang baik, agar masyarakat Bongan Pala selalu dalam keadaan damai. Masih pendidik yang mau ngoceh-ngoceh. Gék. Ajak timpal dia beli beleng, oke. Gék. Oh, Gék. Di lagunya nih. Susi. Susi. kemo tadi, melihat mai tadi. Kéné sané nyai melihat kemo, beli melihat mai. Ada di sini. Pakai tugas. Nanti sing ngentutin nih. Ampura niki semeton sareng sami, boya titiang mamada-mada sang amor ring acintia, sang sampun madraga déwata. Niki ampura titiang saking Susi Bondres. Niki wantah anak alit duéné, anak alit saking almarhum Bapak Ngurah Sandika. Mugi dumadak niki semeton titiang, semeton sané seneng ring Susi Bondres setata ngasih tiang mangda niki prasida masih prasida amor ring acintia. Maksudnya, maksudnya Ya, amor tadi ya, aku main amor ring acintia. Sing maksudnya pang lebih apa adané ngidang matuin jai bapa gitu maksudnya. Oh, oh. Oh, empat pasret lah, one amah apa nih, Bang? Eh, sing tadi amah-amah gitu tiba-tiba di Tabanan nih, ada sana. Ini Bang Ajali ngaturang banyak nanti. Ampura niki, Om Swastiastu. Wih, nggih, Swastiastu, guys. Ampunang mah jengkengena takut ya. Adi yang takut. Kang dini takut, yang jengkengena anu wangi tuh. Sing, masih ngejengking sedih masih dakep anaké. Oh. Ngejengking. Nak pun jinak niki mak pak sandal tuh, gitu. Apa pun jinak, anak sing kayak Gus, tenang, Gus, tenang. Nah, gua mesuntik niki sudah rabi ya subuh. Sing jengking, ampura niki tiang terlambat nih. Hah? Oh. Biasa, Nyai. Awak nu bajang, Nyai, terlambat-terlambat gitu. Periksa nih. Hah? Mau periksa. Mak, apa hubungannya terlambat dalam periksa? Zaman jani, Nyai, zaman Covid, ngidang, Nyai, terlambat-terlambat gitu. Periksa nih, Nyai tanggung jawab. Dini, di Bongan, di Bongan ada yang tanggung jawab. Sing, sing gitu. Apa maksudnya ini? Sing terlambat-terlambat gitu. Aduh, tuh ngomong gitu, ah, jijik kan, aduh. Jijik gayanya ini. Aja, nak kenen banget mau kabakan jam memek ya. Aduh, gaya gen, oh, yang kini sebeng ini akan ada ngeruang masih. Saja. Oh, nak nu SMP sing banget yang mau kabakan malu gitu. Nu masuk selegang, lu masuk. Maksudnya ini apa? SMP. Apa SMP lu? So SMP kan SMP. Eh, jantuk pakai penyon. SMP, SMA, sing SMP. Nah, tuh apa ya? Nah, tuh ya. SMA. Oh. Kelas 2 ya? Nah, kelas 2 ya. Kelas 2, kini wayah kiang ini. Iya, saja. Iya, nanti kan bicara lapangan apa, lapangan Dempesil, asalnya wayahnya kayak lapangan Dempesil. Dek gitu, dek nak di depan umum nggak jadi nana. Maksudnya? Apalagi nak lo. Maksudnya? Di sastranya bengenah. Ayo, ya kan? Di mana wanita itu dihina, maka para dewa akan murka. Hah? Di mana wanita itu dicaci maki, disiksa, maka yadnya sekecil apapun tidak berjalan sempurna. Oh, gaya wayah pola. Maka cintai dan lindungilah wanita. Iya. Karena wanita butuh lindungan. Ah. Apa lagi? Eh, masih butuh, mem, mem, jangan mem, mem. Mem, iya. Kembang anaknya. Maksudnya? Mem, mem, boneka kembang. Apa kembang? Apa? Membutuhkan, dem, cepet pegatangnya membutuh dogen, membutuhkan. Oke. Nah, tuh kok gitu maksudnya. Tuh pasti tadi menghina-menghina nak lu. Oh, karena wanita membutuhkan perlindungan. Tekan nama nak lu tuh aluh teganya. Maksudnya? Malu bangun, bisa malu, nak. Saya harus malu, nah, nanya lu bangun. Oh, yang bangun malu, nah, nanya lu. Bangun, bangun, lu bangun sama ngantor. Oh, oh. Ane wani malu bangun pasti tak kena kopi. Oh. Ya, ane lu malu bangun, nak, gua langsung masak. Oh. Kepekan. Oh. Memek. Ih, memek aja. Tuh hidup ya kan ya nih? Bang, ini kok. Tadi memek yang sih. Maksudnya Kakek Adrian fotonya kayak ini sing tawang ada yang ngaben masal ini kan barengan ini itu maksudnya. Sikit. Oh, tuh kan ada sing lama main ya memek kan. Heeh. Mek kecepet, mek ketawanan, ketawanan. Iya. Wih, udah jam 1 berjalannya. Kok jam 1? Berjalan main ke Bongan. Sing, orang ini dah tuh. Ada bapak-bapak ini. Bapaknya? Tuh, Pak ini. Paknya? Masih sing ari ngomong. Eh, orang aja paknya, paknya. Paknya. Kan. Orang, paknya. Ini bapaknya muani itu deh. Eh, jantuk, amun bapak yang muani. Amun ibu nak eluh, geng. Nah, Bapaknya. Dong gayanya ini gede kecil. Ya, oyongan juga pakai cene gitu. Aduh, oh, nyai lakar demen ini masih jak bapak itu. Bulan-bulan lalu orang ini. Bulan-bulan lalu orang ini. Bapaknya sadar lagi kisi, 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 kisi. Bapaknya kisi, kisi. Pak Febri. Pak Febri? Oh. Aduh, di kiri-kiri tanggalnya Pak Febri ames polosnya. Nah, sing ames, ah. Hah? Sing ames. Maksudnya? Sinten anak ukir kulantir. Maksudnya ini? Berdua mendak peteng ngetir-tir. Ah. Apanya ngetir-tir? Iya, nih, kok takonin Pak Febri. Aduh. Oh, dari kiri-kiri kangwangnya tuh. Orang ini teh. Ah, oke, oke, oke. Gek, gek. Woi. Ah, terus? Tanggal 14 pas purnama nih inget menah ya. Kija, Pak. Man, man. Ngaturang ayah, ngaturang ayah tuh di Bongan Palem. Kija makan gitu sing ngomong ya. Man. Sing air soalnya keluar berani. Man. Terus kan ke Groggangnya tepuk, di Groggang aja gitu kan, ya. Oh, di Groggang aja. Oh. Malah ke Groggang, Groggang Buleleng apa ya? Bukan Cina lah, bos ya. Eh, Groggang Tabanan sekenang lagi nyemet takon. Bener tuh, iya, nama Pak Febri. Ih, katanya ada dia Pak Febri. Mungkin pas saya makil. Malah ada punane ini. Sing ada semejane sing Pak Febri. Oh, tadi dia Pak Febri. Eh, ada punane ya, selepo pokoknya ini. Oh, aku jam buta ya. Wih, jam buta. Jam buta ya. Jak Pak Febri. Ija jam buta. Oh, di Bongan Cina. Ah, di Bongan Cina. Mana kamu udah prosesnya ya? Oh, di Bongan Cina ada ya. Oh, Bongan Cina. Ih, kamu kejauhan, kamu kira kamu. Kayak apa personesnya? Wih, personesnya. Bahasa Indonesia kita lagi ya. Itu. Jauh-jauh kali kamu ke nyeplos kamu. Ah. Ke sini, sini, tak boncengin sih. Nyai bonceng. Oh. Tadi ini. Tadi itu kudu di muka nak ya. Ada nak mengadang di muka nih. Saya tak pernah masih mau kabar hilang nyamperin. Aduh, jantung. Oh, nyai lakar ilang. Eh, yang kiri-kiri kutangnya sana di peken Tabanan nyai 13 tiban sing ada nunduk nyai itu. Eh, sakit gitu, akhirnya kan pang si bocah nyemput ya. Oh, gitu. Tapi mau gandengan, Mas. Gandeng ya, Mai. Oh. Ih. Lumayan kebos masih gitu. Joh, lu bawa Cina main, ya. Anggur Pak Teddy. Sing larang. Dekat gini. Tuh, ngatu betara sesuunan titiang nang linggih-linggih, riki. Madak-madak ya seken juangnya Susi polong. Kali ini juangnya ampun Pak Febri, ya ini juang jok becing-becing lekan ya. Sing dikit. Memang benar ngomong Pak Febri. Ya gitu. Di Bongan Palu keluarga besar. Keluarga besar? Maksudnya? Oh. Tinggalin lagi keluarga besar. Maksudnya? Sing ada berat muka-muka kiri. Eh, jantung. Anaknya ulian makmur masyarakat ini di Bongan Palu, nya sing nawang. Oh, makmur masyarakatnya, pekerjaan lancar walaupun zaman Covid, nu ngidang megaé sama Tony Rini masih. Sing cari nyai di Buleleng medeng nih kayaknya. Sing nah. Kenapa? Ini gaya nih. Eh, wangi kan dia nang wape gitu ya. Sing, Mbak, bawa lain kan ngaduk-ngaduk. Ini nelpon. Meme. Aduh, kayak ngerti memenya ini mesti nelpon. Halo, sesuatu. Eh, jantung. Tuh sastra aji tuh, sing tadi nyai ngucapang sesuatu lengkapang. Om Swastiastu panglaharti tuh. Om Swastiastu, eh. Nah, gitu banget. Oh, lu di Bongan Palu, mah. Tabanan, Tabanan. Tabanan, Tabanan. Berokan, keluar, berokan, keluar, oh, baru tuh, tahu, tahu mana. Oh, tapi salah jalan. Tebas, tebas, nanti tebas. Tebas. Lampu setopan pertama oleh di Kediri itu masuk kiri. Masuk kiri itu. Nah, coba jangan adeng-adeng kan, ada pertigaan tahu. Adeng-adengnya bukan. Adeng anu, mana sih nawang apa? Pokoknya itu di patungnya ini metujuang di Soekarno itu metujuang, berikut arah sana ada main aku. Oh, oh. Dan itu mana ada kasih nawang? Coba kau laku kau, coba. Heeh. Bypass ya laku bypass, nepukin pom bensin kiri jalan, nepuk lampu merah, marenya langsung ke kiri. Oh, mek, belum. Datang sama jaket ini. Ini bapaknya telepon. Adi dini wak nyai lah mimi ini. Tenang ya, aduk-aduk kok. Oh, mek, di, depan main, hujan, hujan, dingin, dingin, mek. Oh, sudah. hujan. Oh, hujan, oh. Oh, ya, ini ngaba tiket kok masih dingin, oh. Oh iya, tukang jaket apa ini? Oh, nah, jumah apa ngoyong? Bisa kéngkén lah, mulai sing ini. Oh, mau kapesut itu dia kuncinya jang ya, tahu. Betul jalanannya jang kuncinya ya, tahu. Melangku Luki tegul-tegul jumah gitu. Coba ngelek ubetan. Eh, sing dadi amah-amah dini. Bongan pala Tabanan paribasa basita Bali nu manggeh. Alusan bedik, Nyai. Oh, nu ada alus, apa alus? Oh, amah. Alus, alus amah. Ah, apa? Alusan bedik. Oh. Amah. Alus mana dong, Kang? Nah, nah, nah. Nah, Om, santai, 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 Om. Aduh, gaya itu memangnya ini. Gue memang, memang gitu loh, anak satu-satunya kayak. Aduh, nggak patuh kok pada memangnya ini cara gini, jantung ini ngonjol. Enggak lah. Ini jantung yang ngonjol, aduh, mata kelek. Eh, makanya guna ngaturan ayah. Ayah nih, ayah ngengken. Suba odalan, suba majalan. Ini upacara 12 hari ini ada acara ini luar biasa nih. Ya kan, magending. Magending. Magending apa nih? Sinom. Sinom. Oh, pas. Acara piodalan mau lewat jani sinom pang trik-triknya sama Tony ini pang uning masih. Beri nak sini. Adi misi mateges. Iya, anak sinom. Biasa harus misi teges. Itu masih misi teges-tegesan. Oh, dini jangan tegesan pang misi maknane, makna gendingnya itu apa, pang ngenah ya dini. Nah, sinom. Sinom. Inggih. Pinangin nawegang titiang majeng ring Ratu. Semeton sareng sami pamiarsa titiang iriki, mangkin Susi jagi matembang sinom. Durusan. Apa nyari mesiut? Oh, sing mesiut. Durusan, stek kita magending. Sinom. Sinom. Lalu melihat kijang magending. Adi melihat kijang yang takon dok srek kita magending. Sing ngatene pang sing pang adil. Nanya selut melihat kijang dan itu kauh melihat kangin. Harus melihat kaja. Ah, tuh. Sinom. Sinom. Ah, tuh. Nah, terus melihat kaja, Nyai. Itu kajane. Hah? Oh, kaja dong. Hah? Oh, keluar iki. Oh, di Buleleng kan itu kajane. Aku udah dikira kada kajane itu. Aduh, nah. Sinom. Sinom. Cepat nah. Nah. Srek kita lagi magending ya, macan magending loh. Sing alih posisi mah. Sing alih posisi, oh. Nah. Sinom ini. Nah. Tapi nyaman boleh koreksi. Nah. Sinom. Eh, bangkai penyon. Macan magending nyai jog sinam, sinom, sinam, sinom. Kikil sing ngoyong-ngoyong jog srek gitu magending. Nah, jog srek. Sinom. Sinom, sinom. Nah! Mati kenyel, mana ki ngadosan tuh tinggalin ini di belakang tuh, bawa ngalingan lu kitakan tuh, nah. Srek, begitu, begending. Nah, nah, liak liukannya sing begitu, mungkin. Nah, nya beli tegesin. Tenang. Sinom, sinom. Nah. Sinom kan? Nah. Eh, ben jepoknya sinom keselamatan ya, menurut lawannya itu, nah. Sinom. Sinom pure. Woi. Eh, jantung. Apa kegendingannya? Sinom. To sing sinom. To lagone Dek Uli. Judulnya Widi Widiana. Ah. Meli sambuk di dawan. Amun sinom to ada gini. Jenek ring Meru sarira kasti tiang maha suci. To sinom. Eh, nyari gitu-gitu apa mai kebongan pala. Oh, berarti Lek artinya bongol, sinom. Bongol tak ini? Maksudnya? Ya kan magending sinom deh. Sini si pupuh. Amun lakar magending pupuh sinom, harus gitu pas. Soné. Wah. Itu sinoman sing si bubuhné. Eh, jantung. Nyai sing magending sinom tuh, ada nyai gendingan tuh Sinapura. Sinapura, sing Sinopura. Oké. Oh, pelih. Pelih. Nama kita? Nah, lénan gendingan. Nah, ini ada juga nih, Bri. Maksudnya? Oh, udah aku lah mengaé téh. Apa? Mengaé lagu ya. Oh, nyai. Nyai ngaé lagu pedidi. Oh, coba Pak Febri mau yang nanti buatin aja lagu ya. Ih, gayanya apa tuh? Coba apa téh, Angon? Masalah apa sih, tentang apa téh? Tentang upacara. Oh. Apa dah nih? Nih upacara nih. Oh, ngeteg linggih, aku ngeteg linggih. Mana ngeteg linggih? Ah, ngeteg linggih. Telung, telung, telung kéné, telung, apa namanya, telung pura. Ngeteg linggih. Nah, coba nih. Kan ngenah wajah mah. Kencang. Kencang ngenah nih. Oh, ah, pura Taman, pura Batu nih, kencang pura kayak gini di Banjar. Pak Febri ngenah. Oh, kencang. Pak Klian, Pak Klian. Ngenah hiburan-hiburan kencang. Oh, ngenah kencang. Hebat. Nah. Apa judulnya? Ngeteg deh. Ngeteg deh. Oké. Coba nah. Ah, anu ini iringan, anu iringan. Mana adi, Bang? Kunci apa? Kunci apa? Nah, Bang, istirahat. Oh, Bang istirahat loh. Nah, nutur gitu. Ah. Nah. Ngeteg deh. Ngeteg. Neng apa didi nang? Nah, kamu kerja kenal? Ini kamu nanya bener. Susunan panitia kena. Upacara apa dan yang mepandes kena. Lokasi pentas kena. Kena. Di sisi di tengah rurungi. Ah. Ngeteg. Sekan, sekan, aku mau sekan dulu. Nah. Pertiwi naik yang mikir. Sing jo hari téh. Nah. Tuni, tuni, kok pelih. Ngeteg. Eh, jantung, macan menggending, nyai sing ngoyong-ngoyong, sesamatan gitu. Ya, sekan-sekan begitu. Nah, nah. Sing jo hari tuni kok pelih, tadi pang lebih mah. Oh, harus mulai. Tadi malah menjiwai. Menjiwai, ya. Ngeteg. Nah. Ngeteg linggih. Petiti nai. Mulih medar, mulih medar. Ah. Mulih medar, mulih bayu, mulih bayu. Nang medar malu mulih pang lah bayu. Wah, adi medar malu mulih. Sret, jok itu aja megending, macan megending, ngentek linggih, ngentek linggih, ya ulih duni. Pedidi ngai, itu cepok nyai sawatang nyai. Nah, kan. Nah. Kan upacaranya. Oh, ngenah. Ya kan sama aja semeton téh, sedaya musiknya, gembrungnya, sedaya gembrungnya, sedaya gembrungnya. Heeh. Sarengnya titiang nih, gitu. Kang petuk sarengnya nih. Ada tukang petuk, kan, Dek? Eh, hati-hati nih ya, jadi tukang petuk. Oh, tinggalin tuh. Coba tinggalin panggulnya tuh. Amun tuh panggulnya tuh gedéné tuh, Nyai. Tuh ngelaksen, Nyai. Pang, pang ada tempo, pang ada tempo. Pokoknya ya, Nyai, ngalih demenan di diolas tukang gongnya hati-hati. Amun ngalih tukang kendang masih hati-hati, Nyai. Tadi gitu. Tukang kendang tinggalin tuh. Abine, usu-usuine, sayange. Karena apa? Dal-dale, Nyai. Sing ya gitu mah. Mun ngalih tukang kecil, ngalih baru cocok nih. Bih, tak lu ngomongan demenan, siapa lagunya? Nah, apa judulnya? Apa? Nah, ngentek. Ngentek linggih. Oke. Inilah lagu dari Susi dengan judul Ngentek Linggih. Tepuk tangan untuk Susi. Makasih, makasih nih. Maksudnya? Kan beliau lagi tepuk tangannya kan belum ngegending. Jok sret gitu megending. Di misi buang megending. Ini cepoknya kata gini. Sret gitu megending nih. Nah, jangan itu ke siapa-siapa. Dia makin. Ini berlaku. Siapa-siapa mungkin gitu. Nah, ini cepoknya ngentek linggih karena kelungan kita kan yang sih kan sih. Nah, jangan itu. Dapat dong yang di sini. Ngentek linggih. Oh, oh. Ngentek linggih. kéto nyédéngang ka Tabanan. Eh. Aduh, pakaian kenyem. Nak menjiwai to kéngkén. Apa menjiwai? Ya, tak lakuan kéto-kéto nyén baba ka Tabanan kedék gini nyén apa? Paling selamat ini, Bang, bisanya. Eh, Pak, lagu bolak-balik kéto to babana mai ka Tabanan di lapangan musisi. Eh, batak ngaé lagu kéto, kuda dini ngaé lagu itu nyén. Abulan. Abulan batak ngaé lagu bolak-balik kéto, ya. Oh, potong Galungan, potong Rainan. Eh, yén beli ngaé lagu batak bolak-balik kéto sambil opname ngidang, eh. Mai pus 30, mai pus ngidang batak lagu bolak-balik kéto, ya, nyén. Aluh, nu cerik-cerik kéto kan orang bisa nyén ngaé. Eh. Nah, coba nah. Aluh, aku ngaé lagu kéto. Heeh. Karpet barak. Oh, barak karpet. Sing. Pajang kuning. Oh, kuning pajang dua. Nak mapalih. Oh, mapalih anak telu, nak apa kesamaan lu kasih telak di belakang. Nah, coba lah. Lagu aluh bolak-balik kéto ya, nah. Ogoh, ogoh. Oh. Ogoh, eh, ogoh, ogoh, dwi samatra lingga. Kéngkénang tetep gaé lah kalau ogoh, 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 ogoh. Goh, oh, goh, oh. Poin tuangé umulné. Tetep gaé lah kalau balikan tetep sing ada perbedaanné. Nah, kreativitas adané. Pemain paling wow. Apa dia? Apa gua ngeleh, gua nyepi, gua lewat. Hello everybody, yeah. Sing ngeblang awaké. Nak nu makejang. Nu kali napi makejang. One, two, three, go. Ya, ya, ya. Oh. Ini main gila. Luar biasa, tepuk tangan dulu sekali lagi. Generasi muda, oh, truna-truna. Ini kéné luar biasa nih désané dini. Oh, biarpun 3 bulan nih, 3 bulan nih, dia sing nawang leleh nih. Om Swastiastu. Sing nawang leleh, mau ya coba pikir nih. Oh, mau ya ngonen di Beji, ngonen di jalané. Di Bali, Raja Pati. Sing nawang leleh. Luar biasa nih, patut ditiru nih. Pak, Om Swastiastu. Kéné nu nambah dengan perekonomian orang lemah di Bali, tapi di Bali saya suwun-suwun aja. Biar orang mobil meh, lambang ya. Om Swastiastu. Ah, Om Swastiastu. Ya, itu maksudnya. Kenapa? Pak, ngomong tadi ngomong, Pak. Iya. Bapak yang ngomong, bibinya ngomong. Eh, ampun, banget kalangan lingkarannya di sengkelang, nih, dong. Ampun, ini ragu banget ngomongnya. Ampun, kesediaan dua rurungnya bila perlu kata itu, kan? Eh, Pak. Kita berpikir, dunia orang ini, Pak, nyanan ninggal di jalan, Pak, tuh. Di jalan aku nang kesedok rurungnya. Wih, ampun, ini lantai jatuh, bijak ya, kan, nih. Berpikir, Pak, deh. Eh, Pak, Pak, Pak. Pecalang, Pak, pecalang, cok, ya, Pak. Tapi napi pecalang, pecalang tuh, nu majaga sing dadi ganggu gugat, yén pecalang majaga, bisa melengkine dorurunge ditu kerobok oke. Hei! Ini nantangin Bapak ini. Adi nantangin, geng-geng. Pak, yén ngomong bibié omongan, kikilé omongan. Oh, ndak bisa, Pak, dengoang nah. Generasi muda tinggalin nih, tinggalin dong, generasi muda. Oh, udah pawai sih. Apa pawai? Apa pawai? Ya kan? Eh, to jani motor zaman now. Adi motor zaman now. Matic. Modern ada itu. Pak, ngoyong, Pak. Sisi, koreksi, koreksi. Hah? Ngoyong ya, Pak. Adi ngoyong kéngkén generasi muda di mana? Di mana pemuda itu bangkit, di sana negara akan maju, di sana desa akan berkembang, maka dari itu dukunglah pemuda. Kita lagi menghentikan kreativitas pemuda. Pak, Pak, usak kapan anak, Pak, Pak, usak kapan anak, usak kapan anak, Pak. Usak kapan anak. Sangguran, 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 sangguran. Ah, alasan itu. Sing ngapain ngomong? Hah? Ngomong nagih silakan. Eh, sing aja nagih ini. Eh, amun to tinggalin dulu ini. Nah, nah, nak mayadnya ini adané. Nak makejang harus turut andil dalam mayadnya ini karena apa? Semua masyarakat berhak mayadnya ini. Makejang bareng ngasih tiang, makejang liu ngasih tiang, Pak. Biasané makin aku, biasané Sangkalang Irang. Dia lagi misi udik-udik gitu. Ngomong-ngomong, kan? Nah. Engkén dadi debat ini. Eh, gara-gara. Iya, ini, nak mayadnya sing dadi meling-lingan, ini meling-lingan. Aduh, amun juga mau ngeling. Tadi amun tuh kerja ganti nyai. Apa? Eh, sing cocok tadi yang mayasnya nyai ini, mana mayasnya jangan aku bantu gitu, Pak. Gara-gara. Hah? Sing gara-gara. Ah, juga takah. Eh, jantuk, né adané jantuk, takah tuh dini. Eh, ayo, ayo, cek mendak. Eh, eh, lekati, lekati, lekati. Woi, nyai. Ini apa lakar ngéngkénang? Usah ya, kan, ini gara-gara nanti. Eh, apa nih sih? Ini ngomongin Pak Febri aja. Eh, Pak Febri masih ngidang jajan, jani. Lu mulai jani ini apa ngaturang ayah, masih ngidang jajan. Maksudnya? Bengkong. Ah. Eh! Apa ini, apa ini, apa ini? Nah. Eh, saya tidak boleh anak bilang nih. Hah? Tidak boleh, saya. Kita tidak boleh apa dia? Eh, saya makanya yang kalau berbicara, berbicara dengan bibir, gigi, omongan. Generasi muda dalam pikiran, perkataan, dan gerakan tuh harus pantas sih tadi bunyi-bunyi dia sama. Eh, ini macamnya jelek-jelek aja gini. Takut, takut. Nah, apa, ini apa? Wah. Eh, motornya nanti apa nanti? Nah, tadi ada nanya, Pak. Bungutnya besuya. Enggak, eh. Eh, si, si, si. Jolas, si, jolas, si. Jolas, dia pakai. Wow. Oh, lain Mas Dak gitu. Apa nih? Eh, ah, eh, amun nyai tersinggung aja beli, be. Icang minta maaf. Oh, kakak tuh. Mesti terlambat, apa nang dia udah terlambat. Amun malunya mendaftar ada nawang. Wah, dua nyeleng gitu, eh. Ya, beli minta maaf. Beli minta maaf. Kadang-kadang amun tuh masalah, ya. Bila aku mayadnya pasti gitu, ulian naik, ulian beli, karena gitu. Nah, beli mau minta maaf, karena kamu tuh. Woi! Icang mau minta maaf, pakai kan gue dia obat umum, Icang minta maaf, kan itu lalu. Icang nggak kenal harga diri, ya, mau. Minta maaf. Jadi bareng link Ya, tersinggung dan awal. Nah, tersinggung cai makanya ngoyong anak kecil, menang anak nyai. Menang depan. Enak, enak, kita punya ide gue. Mendep. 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 Oh, udah, aku udah mendep, mendep, mendep. Ah, lagi aneh. Ya, gotong royong ngeling. Adi ngeling gotong royong dia mau main-main deh. Eh, gara-gara apa, eh? Gotong royong. Tapi baik gotong royong, apa baik? Ah. Ngeling gotong royong. Pak, ngok, nasi, Pak, ngok, ah. Pak. Ya, amun ini penontonnya gila kan ini, Bang. Sing bener. Ngomong, silakan ngomong, Nen. 5 menit ya, 5 menit yang ngoyong. Eh, sorry, nggak bisa, nggak bisa, nggak bisa. Kira-kira hidup tuh harus kreatif seperti bumi. Ah? Oh, bumi selalu berputar. Oh, selalu berputar. Melaksanakan swadharma. Swadharma. Kalau bumi itu berhenti, ah? Jika bumi itu berhenti, apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Ngoyong ya. Bener, apa itu, Bang, ngomong tuh ngomong, silakan ngomong. Eh. Atau sampai jam 2 sesemangan ngomong sih. Masalahnya ini apa ya? Eh, eh, gimana? Pak, eh. Yadnya itu ada empat macam, ada ané madan jnana yadnya, ada ané madan karma yadnya. Karma yadnya. Karma yadnya ini beriraga melaksanakan yadnya dengan gerakan, dengan perilaku, dengan karma. Eh, Pak Kermeo. Hah? Oyongan 5 menit dia ngomong, silakan ngomong. Eh, sorry, nah, kita nak uli mara lekad begini. Karena asal ngoyong jam segelap ya. Uli mara lekad. Uli mara lekad. Ah, 5 menit ya. Eh, gitu aja 5 menit, 1 detik, jam ngoyong sebah jadi nih. Berarti tanggung jawab ya. Ada di Masa kan? Ih, kenapa gitu? Ada pelekadan pada len sepatu-patu. Setengah detik, ya. Dia setengah detik, seperempat detik, jam ngoyong sebah. Berarti tanggung jawab. Sekian itu. Sekian. Udah di ngoyong mati. Wah, sampean. Main-main ada-ada dulu. Emosi sangkalange. Makanya yén ngomong berbicaralah yang baik. Yén dadi beli cari beli dini dadi apa manggala adané, berperilakulah yang apa adané bijaksana. Iya, bijaksana. Iya, nanti dia dadi manggala nak kéweh. Maksudnya? Cara patus. Kéngkén. Wéh, macam-macam masyarakat yang sing nawang. Ada lalah. Ada tabia. Oh, dengan. Jadi patusé. Wéh, lalah tuh. Lalah. Tabia dong lah. Ada tabia. Oh, ada kunyit. Ada kunyit. Oh, kunyit asal jenguk bedik belek ya. Belek ya. Lembek ya. Dia bangsané dia pang kecek, Win. Oh. Oh, ada nak gelem-geleman tuh. Oh, nak makejang lah emosi. Ada emosi. Dia ajak bakal keletak. Oh, asal lebihan mamunyi ya, dia pait sing dang mingguan gitu. Bakal ngelak. Oh, bakal ngelak. Oh, macam-macam karbasa itu yang suba diramu oleh sang patus. Oh. Iya. Waktu itu, yang kencang itu di celeng, dan itu yang di awal apa caranya itu? Wah, gue gerada-gerada bapak ini. Iya. Suwet, Pak, suwet. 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 Suwet kata. Ngayah. Ini lagu ini namanya dari ngibur. Ngayah. Menghibur. Menghibur, Nyai. Menggandeng. Penting apa, Nyai? Kata penting, penting bolak-balik gitu ya dengan Nyai. Aman magending tuh penting ada ibu. Mungkin penyanyi nih udah beleleng nih saya dong. Jadi kan pang kali sentan apa barang sentan apa di Tawang? Gaya. Ah, di beleleng ke pos hati gumine kali gumi pisang deh. Ya nulis potongan rocker nih. Rocker. Wah. Cek. Wow. Oh, aman rocker. Ucapan selamat aké jak sematone ini dini malu. Cek, cek. Attention please. Attention please. Okay, good evening, ladies and gentlemen. Thank you very much for your coming tonight. Wih, bahaya nih bahasa Inggris. Ceremony, hah? Bahasa Bali dah ya, ampun. Enak kecil dulu. Ini sing nawang gumi Tabanan, ini sing nawang tuh. Daerah Sapi Wisata tuh ada tanah lot, ada. Apa namanya? Loleng. Hah? Daerah pariwisata. Yai buat kenyat di pelih. Daerah kunjungan turis. Pariwisata. Ah, si orang si. Kunjung-kunjungan turis. Kunjung-kunjungan turis. Ateng-ateng. Gigi tadi masuk tapi ateng-ateng. Gigi apa udah, Yai? Kunjung-kunjungan turis. Benar. Kunjung-kunjungan turis. Orang di mana? Heeh. Adane. Adane. Daerah. Daerah. Paracetamol. Ah. Ubat kebes tuh. Itu ubat panas tuh. Aman sing mempan paracetamol langsung ubahan ke paramatma gitu. Ah. Tuh, apa? Daerah pariwisata. Oh, daerah pariwisata di Tabanan sudah biasa masalah bahasa Inggris. Ah. Oh, sekolah-sekolah di ini mau kerja mengajarkan bahasa Inggris sekarang aluh bahasa Inggris. Nyai udah main bahasa Inggris. 10. 10, hebat. Mama. Tes, berhitung satu. One. Dua. Two. Tiga. Three. 10. 10. 20. 10, 10. Ah, 30. 10, 10, 10. Ah, 100. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Tuh telolet adane. Cuaca, Lina. Pang nawang cuaca. Tadi hujan. Oh, rain. Rain, cocok. Yang hujanan? Rainan. Ah, hujanan terus. Wet ada. Hujan kan tambahan. Halo katanya. Ya, halo kaki. Itu kan bahasa Inggrisnya? 10. Si cocok nih, mata 10. Sekat 10-nya. Sekat 10 nih. Mati balik. Balik, udah, Bang. 100. Tuh nyai adane maan satu. Oh, satu. Satu. Satu adane. Apa sih, matol? Oh, kalah. Kalah, mesti balik dah duit none. Okay, ladies and gentlemen, let me sing a song. Oh, bahasa Inggrisnya kan mesti S, kan? Hah? Iya, takutnya ladies and gentlemen. Harus isi S tuh. Karena apa? Yang kata benda isi S di belakangnya artinya banyak, jamak. Ah. Lady satu orang wanita. Oh. Tambah S di belakangnya artinya banyak wanita. Kan juga ada ibu-ibu ini. Oh. Gentleman satu orang bapak, tambah S di belakangnya artinya banyak bapak. Oh, gentlemen, oh, bapak-bapak, ibu-ibu, itu artinya ladies and gentlemen. Oh. Oke. Bisa dia ngomong, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Ah. Ladies, ladies, harus S di belakang. Ladies. Ah, and gentlemen. Intinya, asal ada kata benda, tambah S di belakang, artinya banyak. Lumayan. Fruit, fruit. Fruit buah. Tambah S. Banyak buang. Oh, gampang. Iya, pelih. Adi gedé ya. Pelih. Adi pelih. Bekaruan fruit buah. Oh. Tambah es kan es buah hari ini. Ah. Eh, jantung halu nganti ngédu. Fruits. Berarti bak ada buah. Buah gitu. Banyak buah. Kadén ya, kadén yuk. Okay, now I'm gonna sing a song. Song. The soundtrack of Jodha Akbar. Bahasa Inggris, kalau lagu bahasa India. Lagu India. Jodha Akbar itu kan mengisah kisah cinta sejati sepanjang masa. Seperti cinta masyarakat Bongan terhadap desa Bongan Pale ini. Oh, sejati. Oh, cinta sejati. Makanya rela berkorban, rela meyadnya apapun itu demi desa tercinta. Setelah sekian tahun ngoyong, akhirnya jani ngaé upacara. Bui, ada cara buang, bui. Oné udah kon, oh ya. Jodha Akbar. Oke. Yuk, yang mau goyang, goyang. Ayo mesti goyang aja. Nak lagu kebangsaan aja mesti goyang. Mesti goyang. Mesti. Ulang. Lemut. Inggih, durus semeton sané jagi pacang nyumbah durusang. Adi misi nyumbah. Dulu nana-nana aja. Eh, itu intro. Oh, intro tuh. Intro. Nawang intro sih. Nawang. Apa? Intro stop. Eh, adi coba obat-obatan kan yang sebut pusat paracetamol, jadi intro stop. Pasti panas dingin kayaknya. Sing iki. Situ di situ, lawan di situ, saat ini misi wangena, cuake masya, cukene masya, sing idang Sing masya jahe, sing masya kari. Ulian lebihan serta biye. Eh, oleh, oleh. Oh. Hah? Oh, lek adine. Adi patuh, patuh cai cari Susi. Bisa Susi bolak-balik. Jadi cai magending amah-amahan masih patuh. Adi amah-amahan orang. Nah, kalusan ya nih, amah, amah. Itu ngelokang adane. Eh, adi sing lagu India kok sekat. Man. Mi apa mesti sate mesti tung? Iya, lagu bahasa India ya bahasa Bali nak mirip-mirip. Iya, tawang bahasa Bali itu bahasa turunan uli India. Ya di India ada adanya bahasa Sanskerta lah aksara Dewanagari. Di India, aksarane di India, caca jajanya, kaka gaganga, tata dadana, papa babama, papa babama, yara lawayasa. Ke India tuh. India. Turun lantasan ke Jawa dadi Ono Coroko. Oh, di Jawa, oh. Oh, Ono Coroko, Dodo Sogolo, Mogo Bodogo, Podo Yo Yo Yo. Oh. Asal Bobujo. Oh, asal. Oh. Jawa. Oh, ati Bujo mau Jawa lah. Oh, makanya turun dah dasar ke Bali, dadi Bali. Anu carake jengit bude. Oh. Anu carake date-date celeke. Date-date. Ah, yen bebangga pada jani. Apa tuh? Pada bangga pada jenya. Beje ye ye. Ah, beje ye ye. Bahasane di Bali tuh. Oh, di Bali, eh. Oh, akalane iraga di Bali tuh harus tetap melestarikan aksara Bali sebagai jati diri kita sebagai orang Bali. Oh. Sing dadi usah iraga jak budaya. Sing dadi. Oh, makanya jadi di pemerintah-pemerintah pasti misi aksara. Oh, aksara Bali. Oh, misi aksara Bali. Setiap hari Kamis. Oh, jalan. Membahasa Bali. Oh. Pakaian Bali. Oh. Itu harusnya ragu. Bu. Ya, di cara méong buang kok. Itu pesangkalan yén sing iraga ngajegang tresna bantih, duit nak kartu. Cara dini, sebetulnya di Bongan Pala. Oh. Selama ini terus ngajegang budaya Bali, semeton presiden. Jadi tetap berjalan kesenian, tetap masih apa adanya, ada masih di ini, makanya terima kasih terhadap pemerintah Desa Pala. Desa Bongan Pala. Desa Bongan Pala yang selalu setia memegang adat istiadat dan juga seni budaya di Bali. Eh, jadinya kawan. Ya, kan? Iraga mayadnya dini. Mayadnya. Iya. Lakar kamu kautus ada kita kalau sané peteng nih. Kalau sané peteng. Eh, ada kuangan gue nih. Apa? Gunanya ngalih kidang putih. Oh, jadi guru bendesa udah. Oh, jadi kamu ngalih kidang. Oh, udah ngalih kidang putih ke. Alasannya peteng. Alasannya peteng. Peteng nih jadi. Oh, kidang suci gue. Oh, nah, ya, ya, siap-siap ya. Siap, Bang. Lah, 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 lah. Ya, ya, ya. Nyiapang bekal tuh. Oh, ya.